Heddiw, ni'n dod yma i ardal Caerffili. Achos eleni, ni'n dathlu penblwydd rhywbeth arbennig sydd wedi helpu siapo ein dealltwriaeth o ddaearyddiaeth y wlad. Y Trig Point. Mae'n 80 mlynedd bellach ers i'r pileri eiconig yma ddechrau ymddangos ar draws y wlad. Y rheswm cafon nhw i adeiladu oedd cyn 1936, a y mapiau ddim yn genedlaethol, ddim mor fanwl gywir, ac oedd y system o fapio yn dechrau torri lawr. So penderfynwyd bod angen cael system cenedlaethol, bod posib defnyddio rhain i adeiladu ac i wella'r mapiau. Gweithwyr o'r arolwg ordnance nath adeiladu nhw, yna dimoedd mawr yn nhw'n gorfod cerdded i fyny'r mynyddoedd efo tywod a sement a bob dim. Oedd o'n lot o waith caled mwyn cael pob un wedi adeiladu. Felly Gareth, dyma Trig Point. Ie, pwynt triongli. Mae'n anhygol i feddwl bod nhw wedi adeiladu 6,000 a hanner ohonyn nhw. Mae nhw'n dweud bod e'n bach fatha iceberg, oherwydd o dan efo, mae yna fwy o goncrit byth. Mae yna tua fetr o goncrit o dan y ddaear hefyd. Wedyn ar y top mae gen ti fel bachyn i roed y theodolite i fewn. Oedden nhw'n greu siŵr bod y theodolite yn hollol saff. A wedyn drwy edrych ar Trig Point arall, oedden nhw'n defnyddio onglau wedyn i weithio allan yn union lle oedden nhw. O'r pwynt trig ar gomin Caerffili, mae modd gweld 2 pwynt trig arall. Mynydd Meio i'r gogledd a mynydd y Garth i'r gorllewin. Mae hyn yn holl bwysig i lwyddiant y mapio. Achos os ydym yn gwybod y pellter rhwng pwynt A a phwynt B, ac yna gweithio mas yr onglau i pwynt C, gan ddefnyddio trigonomeg syml, allan wedyn ddagafod y pellter rhwng pob pwynt. Ac unwaith mae mesuriadau un triongl wedi ei gwneud, mae modd ailadrodd y broses mwyn mapio ar draws y wlad. Erbyn hyn wrth gwrs, nid yw pwyntiau trig yn cael eu defnyddio i fapio, gan fod y dulliau modern megis GPS a lluniau lloeren yn cael eu defnyddio. Ond, wedi dweud hynny, os o'r goll yng nghanol y wlad heb ddim byd ond map o chwmpawd, yr hen ffordd i'r ffordd orau. Hey, siwsef. Yn fresh. Fresh yn gael ei disgrifio hyn. Ar ti rhywun sy'n defnyddio trig pillars yn aml? Ydw, mae trig points yn bwysig oherwydd beth maen nhw'n cael ei galw yn fixed points, sy'n golygu fod nhw ar map ddyn nhw ddim yn symud. Nawr ar map OS, maen nhw wedi dynodi gan triongl fach glas da'r cylch yn ei canol. A beth ni'n gallu gwneud yw edrych ar y map ac edrych ar y mynyddoedd, defnyddio triangulation i darganfod yn union lle rydyn ni. Nawr, fan hyn, ar y ridge yma, da ni'n gallu gweld comin Caerffili, mynydd Deio ac y Garth. A beth nes i yn gynharach oedd cymryd bearing yn defnyddio cwmpawd o bob un, tynnu llinell ar y map ac yng nghanol y triongl, dyna'n dynodi lle rydyn ni nawr. Ond yn y dydd yn oes mahoni, lot o bobl, pob un gyda ffôns, pob un gyda tabledi. Pa mor bwysig yw i cadw'r traddodiad yma i fynd? Wel, nid traddodiad, sgil. Oherwydd mae ffonau a cyfrifiaduron, maen nhw gyd yn dibynnu a batteries. A mae batteries yn marw. Mae angen y sgiliau yma i darganfod, os ti mas yn mynyddoedd yn cerdded a mae rhywbeth yn mynd yn anghywir. Da chi'n gallu darganfod trwy defnyddio triangulation a defnyddio trig points lle rydych chi yn union mwyn ofyn am help neu just pigo lan lle rydych chi ar hyd y daith. Felly tro nesaf y byddwch yn cerdded ac yn pasio pwynt trig. Byddwch chi'n gwybod yr hanes pwysig maent wedi ei chwarae yn helpu i fapio Prydain. Ac o ystyried yr adnoddau bryd hynny, y cywirdeb anhygoel y ddaeth o fapio trwy'r dull yma.